porque estoy por aquí con el internet, estoy por aquí a las cosas que oigo y lo voy a ir a citar. 6 metros, 6Q, 6Q, 6 metros, 4-9, Papa Alfa Sierra. Por la tarde, 985, así que si luego por la tarde quieres a eso de las 7:30, a las 8 normalmente, yo lo que pasa es que trabajo por la noche, entonces bueno, normalmente estoy un ratito. Security 8, 26 Charlie Tango 533, 26 Charlie Tango 533, Southern UK, 30 miles west of London, standing by. Una hora de antelación, así que ya te digo, por el 985 normalmente tenemos esto por la tarde. Yo normalmente salgo por la mañana, así que voy a trabajar allí en Madrid, hago por aquí unas cuantas cosillas y a mediodía normalmente salgo por ahí por 985. 27,985, vale, pues mira, pues estaremos ya apuntado algún momento, vale, por ahí. Venga, ¿cómo te llamabas? David, 30 con Danco 334, pero David. Venga, 10-4, David, pues nada, ya te digo, luego por la tarde, si quieres, nos pegan por ahí una picada que por ahí estaremos, por 985, ¿vale? Vale, gracias. Venga, hasta luego, voy a acostarme ya que ya va siendo hora. Planificar mejor, aparte de los ruidos que tengo, Roger. La frecuencia Madrid en 590. Hello, secure contest, hello, secure contest, hello, secure contest, multi-group, hello, secure contest, hello, secure contest, multi-group, Spain. This is 30 Sugar Delta 001, stroke Charlie, my golf. 30 Sugar Delta 001, stroke Charlie, my golf in contest. Please listen and 27530. Please listen and 27530. Thank you.